Billah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Jamaah sekalian yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, kembali kita memuji dan bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat dan karunia-Nya kepada kita sekalian, sehingga pada kesempatan malam yang berbahagia ini kembali kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di tempat ini untuk mengikuti pengajian ataupun memenuhi undangan orang tua kita, Haji Andi Salman, keluarga besar Haji Andi Salman, dalam rangka pernikahan putra beliau besok, insya Allah, di tempat ini, dan kemudian resepsi pernikahan setelah salat zuhur. Salawat dan salam kita kirimkan kepada junjungan kita, Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau, dan kepada orang-orang yang senantiasa mengikuti petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam hingga hari kiamat kelak. Jamaah pengajian yang sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun pengajian kita malam hari ini akan disampaikan oleh Ustadz kita, Ustadz Hamzah Samir, Lc., hafizahullahu ta'ala, yang sudah berada di tengah-tengah kita. Namun sebelumnya, untuk menambah keberkahan pertemuan kita pada malam hari ini, insya Allah kita akan mendengarkan lantunan ayat-ayat suci Al-Quran yang insya Allah akan disampaikan oleh Ustadz kita, Ustadz Afdal, hafizahullahu ta'ala. Namun sebelum kami mempersilahkan beliau, sebelum beliau membacakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala, kami sampaikan kepada seluruh yang hadir untuk tenang, sebagaimana perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika ayat-ayat Allah dibacakan, maka kita diperintahkan untuk diam mendengarkan supaya kita mendapat rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baiklah jemaah sekalian, kepada Ustadz Afdal, waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا جعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jamaah sekalian yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, demikian telah kita simak bersama lantunan ayat suci Al-Quran yang telah disampaikan oleh Ustaz kita, Ustaz Afdal Hafizahullah Ta'ala. Semoga ayat-ayat yang telah disampaikan menambah keimanan kepada seluruh yang hadir, menambah keimanan kita semua, dan menjadi keberkahan, menambah keberkahan pertemuan kita pada malam hari ini. Kepada Al Ustaz, seluruh yang hadir, dan keluarga besar Haji Andi Salman, mengucapkan syukran jazakallahu khairan. Semoga Allah menjaga beliau dan menjaga ayat-ayat yang beliau bacakan. Baik, sebelum kami mempersilahkan Ustaz kita untuk menyampaikan nasihat-nasihat seputar agama kita pada malam hari ini, kami sampaikan kepada seluruh yang hadir untuk memperbaiki majelis-majelis kita dengan memperbaiki tempat-tempat duduk kita yang menjauh untuk merapat. Ya, kita mempergunakan malam ini, ya, tidak sebagaimana biasanya, ya. Biasa hanya maccaja-caja mi, jamaah sekalian, maka kita manfaatkan untuk mendapatkan ilmu dan menambah wawasan kita, bekal kita untuk perjalanan hidup dunia dan akhirat kita kelak. Baiklah jemaah sekalian, kita segera mendengarkan pengajian kita pada malam hari ini yang insya Allah akan disampaikan oleh Ustaz kita, Ustaz Hamzah Samir, Lc., hafizahullah ta'ala. Waktu dan tempat kepada beliau kami persilahkan. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الواحد القهار، مكور الليل والنهار، لآيات لأولي الأبصار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، شهادة تنجينا من عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وقدوتنا ومولانا محمد المختار وعلى آله وأصحابه أهل الصدق والأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم فرق الله بين المؤمنين والكفار. معاشر الإخوة والأخوات، para hadirin, para tamu undangan yang kami muliakan dan kami banggakan, secara khusus, ya, sahibul bait, ya, yang kami anggap sebagai orang tua kami, ya, Haji Andi Ahmad, hafizahullah ta'ala, dan orang tua kita, sahibul hajah, Haji Andi Salman, dan kedua calon mempelai pria, ya, Andi Abdul Aziz dan Andi Herianto. Ya. بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما في خير. Ikhwah sekalian, para hadirin yang kami muliakan dan kami cintai, di malam yang penuh berkah ini, kembali kita memperbaharui puji serta syukur kita kepada Allah Jalla Jalaluh atas nikmat yang telah diberikan kepada kita semua. Nikmat duniawiyah, nikmat diniyah. Di mana dengan nikmat duniawiyah, dengan kekuatan, dengan kesehatan, kita masih sempat hadir di tempat yang semoga diberkahi oleh Allah Jalla Jalaluh. Dengan nikmat diniyah, kita terpanggil untuk mendengarkan lantunan ayat suci Al-Quran yang dibacakan oleh Ustaz kita tadi, Ustaz Afdal, ya, hafizahullahu ta'ala, wa as'alullaha an yaj'ala qira'atahu fi mizani hasanatihi yaumal qiyamah, yauma la yanfa'u malun wala banun. Dengan nikmat diniyah, kita mendengarkan ayat-ayat Al-Quran dan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disampaikan. Dan patut kiranya untuk kita syukuri dan perbaharui terus kesyukuran kita agar Allah menambahkan nikmat tersebut dan mengekalkan nikmat tersebut sampai kita bertemu dengannya, kekasih kita Allah Jalla Jalaluh. Salawat serta salam semoga tetap tercurah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau, dan juga kepada seluruh umatnya yang senantiasa bersabar, senantiasa teguh, senantiasa berkomitmen, ya, di atas jalan kebenaran ini, di atas jalan yang lurus, agama yang murni menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para ikhwah, para hadirin, para tamu undangan, para akhwat yang semoga dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, di malam hari ini kami diberikan amanah, ya, untuk menyampaikan sepatah kata, ya, keikutsertaan sebagai bentuk musyarakah, ya, turut andil dalam kegembiraan kita ini, kegembiraan, ya, saudara kita. Jujur saja, sebenarnya ada agenda kami malam ini, ya, tapi karena orang tua kami, ya, kami anggap sebagai kakak kami dan orang tua kami, Andi Ahmad, meminta kami dengan berat hati sebenarnya karena masih ada yang lebih senior, lebih pantas, ya, sebagai bentuk ketaatan kami kepada kakak kami, orang tua kami, maka kami pun minta izin, ya, dan mengcancel, ya, acara kami untuk hadir di tempat ini. Ya. Tidak ada yang bisa kami berikan jauh lebih baik atau lebih banyak dibandingkan keikutsertaan kami di malam yang penuh berkah ini. Para ikhwah, para hadirin, berbicara masalah wasiat-wasiat pernikahan, ya, kata para ulama kita, ya, kal bahri la sahila lah. Iya. Bagaikan lautan tak bertepi. Iya. Narimakkuannanaro, iyaro panritata, iya, makkibbui siddi kitta, iya. Setiap ulama kita, setiap, ya, orang-orang yang memiliki kapasitas ilmu yang memumpuni, mereka semua menulis namanya kitab, ya, Kitabun Nikah. Nasaba iyaro appabbottingengnge, ya, menjadi bagian daripada agama kita, ya, syariat daripada agama kita. Na iyaro agamata, agama sukku, ya. Aja na nappabbottingeng, meloki lagi tama WC we, ya, meki lagi jambang, napagguruki, ya. Kega jolo ajeta ipatama, kega yolo ipassu. Ya, mangolo kegaki ko meki teme, mangolo kegaki ko meki jambang. Ya. Akramakumullah. Ya. Apatah lagi kalau masalah pernikahan. Oleh karena itu, kami mewasiati diri kami secara pribadi dan para kaum muslimin pada umumnya, iya ko engka aga-aga mi pigau, rewe bawanni, ya, tingkai kitta'na Puang Allah Ta'ala nasaba engkani ko tu petunjukna tu. Mero kanja'na agamata, maka rippe, marippe na mareppi. Ya, marippe na mareppi agamata. De na mareppa na maramba. Ya. Jadi agamata marippe na mareppi, de na mareppa na maramba. Termasuk pernikahan ini. Dan di antara faedah yang ingin kita, ya, kaji bersama, pertama, bahwa iyaro appabbottingengnge perintahna memang agama. Ya. Pernikahan itu adalah seruan agama kita. Mempercepat pernikahan adalah merupakan anjuran agama. Ipasija-sijaki tauwe botting, ya memang naro nappaggurang agama. Iya. Oleh karena itu Rasulullah selalu memotivasi. Iya. Jadi Rasulullah itu masalah pernikahan juga adalah motivator. Iya. Tana suro maneng pai botting, engka si mewa siruntu, magi pitu, engka si mewa siruntu, aga si je tu nassabari na matangnga ladde. Engka si mewa siruntu, makkada aga je namagi na malampe ladde. Iya. Pannawa-nawai, mangana mela metta ladde. Dan Rasulullah perlu kita pahami, beliau adalah yang motivator, ya, bukan provokator. Ya, engka to tu tau provokator ni. Tentana-tanai pakaloloi magai botting, sana mati tane kadang kan ada tapojangnga. Engka kata jallokeng, de gaga. Karena siami tasumbang ko botting, de to gaga. Ya, biasa karo kalloloi. Pala yolo memang nyamplona. Kita suruh ka botting. De to gaga. Nah, jadi Rasulullah motivator. Salah satu di antara kisah yang bisa kita jadikan sebagai renungan di malam yang penuh berkah ini, meskipun, ya, beberapa ulama kita menganggap bahwa kisah tersebut, ya, dhaif hadisnya, akan tetapi beberapa di antara mereka menganggap bahwa hadis tersebut, ya, la ba'sa bih lil faidah. Tidak mengapa disebut untuk faedah. Kisah yang sangat masyhur, ya. Ketika kita menyebutnya, nappai rampe asenna macawa di kawangnge. Ya. Yaitu kisahna Julaibib. Ya. Biasa kapang tangkalinga kisahna Julaibib. Ya. Ya, ko engka tau kura-kura sukkuru, baca-baca cedde kisahna Julaibib. Ya. Iyaro Julaibib narampe panritata, ya, rajulun, ya, aswad. Malotong. Ya. Iyapa nengka mapute ko macawai. Ya. Itu kapang gai di makkokkoe. Alhamdulillah, namo maga bolotta, ya, pitamo cedde oli e. Ya. Ini Julaibib aswad. Ya. Dan jadi masalah adalah juga damim. Aga ritella damim? Damim japa. Jatappa. Maka jatappana. Aktas. Ya, camplikireng. Ya, yasengnge attas. Ya. Makkedani yasengnge anak-anak, engka mapa pale. Ya. Attas. Raffas thiyab. Iyapa nasellewa jajunna narekko engka tau pampengi kasi baju-baju bekas. Ya. Fakir. Yasengnge fakir, yako manre essoe, bisa makkeda engka mopa gau natimpu baja. Yasengnge fakir. Kemudian idza nam, nama ala na'laih. Yako liui, degaga engkanguluanna pada di maka kanja, sandala'na mi nangkangului. Ko melliu. Walaisat lahu dar yastadhillu biha. Degaga bolana wedding nonroi maccinaung. Ya. Jadi tokkong masigi. Ya. Tokkong yawana kokkaromai. Wa idza hadara, ya, la yu'tamad alaih. Yako hadiri siddi acara, degaga to sapa-sapai. Ya. Nasaba de to yakkigunang. Ya. Wa idza ghaba lam yuftaqad. Ya. Yako de igaga, de to gaga to sapa-sapai. Ya. Mani ko makkiro, kongke de yakkigunangi, yako de igaga, de to gaga rampe-rampe makkeda keang. Ya. Jadi tu ko de ki gaga tapi rampe muki, kegi anu, ya. Kegi fulan. Ya. Isapaki, nasaba ya dennuangi. Ya. Engka misurangi, ya, yakkigunangi. Apa boleh de gaga. Engka seddi wettu, tama ri laleng masigi e nero Nabitta, tudang-tudang mappagguru, mitana tama Julaibib, tappa newa ada, "Ya Julaibib, ala tatazawwaj?" We Julaibib, made pembotting. Ya, nure kapar, kongka to mewaki ada makor tersinggung, tau maka ega. Ya, tapi ada ko Nabitta, "We Julaibib, ala tatazawwaj?" Magi de pembotting. Ya. Jadi tudang monro yole, pakkutanaku magi de pembotting. Ya. Saya tidak menyebut nama, ya. Iyaro jomlo magi de patabotting. Ya. Iyaro lagi Julaibib engka pada Julaibib apa ya? Degaga kapa? Maka mana geretta, ya, maka kanja wajajunna. Ya. Maka mau gala mana majjama. Ya. Massempajang manenni agapi. Ya. Ya Julaibib, ala tatazawwaj? Ya Julaibib kasi. Ya, bahasa ta idi kadai. Lai bulli ma je iye. Jadi mammakkubammi de gaga nappebaliang. Bajanna tamasi. Nasaba makori munri kasi alena tuli mettama, pa masiri tudang riolo. Ya, jadi tama maneng pi tauwe, makanja pi atuna tau nappa engka tama. Tamai, tana siko Nabitta, "Ya Julaibib, ala tatazawwaj?" Ya Julaibib, maga pi je tu? Maga mubotting, Bo? Makkomi ro Julaibib kasi mammakkomi, tapi iyo nangnge purani tana Julaibib bekka dua, lisuni pikkiri-pikkiriki makkeda, "De je na provokator ka Nabitta iye, na motivasi memang ngai. Engka je kapang manajer lokal." Jadi idi kalloloe ko purani iye wada kedua ketellu, pikkiri-pikkiriki memang ni. Ya, jangan dijadikan sekedar, ya, apa angin berlalu, mati kamaki baja de patapura botting pura itu podang. Nah, ini kata melo doangengngi. Ya. Aja terus tak apa, apa riok ba, majallo. Akhirnya hari ketiga, iyaro Julaibib, nasaba masiri nasedding ko degaga nappebaliang kasi, napassadiani, ya, pappebalinna. Itanenna ko Nabitta, "Ya Julaibib, ala tatazawwaj?" Ya Julaibib, akkaduani je kutane katelluna sibawa essoi, magi de pembotting. Ya. Iyaro Julaibib makkeda, "Ya Rasulullah, eh, surona Allah Ta'ala. Wa man yuzawwiju Julaibib?" Ya. Tama gakkala. Sitinaja ga kira-kira engka tau melo tangkai Julaibib? Tangkai ini koi tarima, bahasa Bugisnya. Ya. Engka ga kira-kira tau melo tangkai Julaibib? Rajulun, ya, aswad, dega cau bolong. Damin, maka ja. Aqtas, campulikireng. Afqar, dega cau parri'i. Ya. Raththats tsiyab, wajunna lagi tennulle selleiwi. Ya. Idza hadara lam yu'tamad alaih. Yako engkai, degaga tau mapparelluang. Wa idza ghaba lam yuftaqad. Yako teddengngi, degaga tau sappai. Engka kira-kira tau poji tau makkengero? Ya, ini makkutanaka. Engka anakna, anak dara. Engka kira-kira mittarima makkengero? Ya? Bagaimana, siap? Ya. Ustaz kami bagaimana, Pak Haris? Siap? Engka kira-kira mittarima tau makkengero? Ya. Jadi gaga, makkeda maneng te de gaga, yolo makkunrai de gaga. Tapi seperti yang kita katakan, Rasulullah itu bukan, ya, provokator itu, tapi motivator. Ketika dia bertanya, berarti ada solusi. Ya, ko makkutana berarti engka napassadiangengngi tauwe. Ya, pada tu ini puji makkutana. Ya. Puji makkutana, makkutana, engka kata passadiangengngi. Ya, takkutana. Nah, ya, kutanai kalloloe, jallo bawanni. Santrita ko macege 200 lebih. Ya. Dan ternyata yang menikah besok ini salah seorang di antara alumni kita. Iya. Anaknya Ustaz Sulaiman, ya. Siapa tadi namanya itu? Fauzia, ya? Iya. Alumni kita. Ya, jadi pada waktu itu makkeda Julaibib, "Ya Rasulullah, wa man yuzawwiju Julaibib?" Niga tau melo tangkai Julaibib? Ternyata Nabitta tappa makkeda, "Idhhab ila dari fulan, wakhtub ibnatah, wa qul anna Muhammadan yakhtub ibnatakum li Julaibib." Makkedai, "Oh, iya moro pale pakkutanamu, Mbo." Maka gampang itu. Loko ko bolana yanu, ila dari Ansar, salah seorang Ansari. Dalam riwayat yang lain mengatakan, "Idhhab ila baiti Ansari." Pergi ke rumahnya sahabat itu, orang Ansar, dan sampaikan kepadanya bahwa Muhammad mengkhitbah anakmu untukku. Wah. Akhirnya, singkat cerita, ketika Julaibib datang, awalnya sang ibu tidak menerima Julaibib. Akan tetapi setelah mendengarkan bahwa Rasulullah yang memerintahkan, ya, ya ko deceng surang tauwe, tette itu barakka napabole. Ya, ko taat muki. Iya. Ya, pelesse-lesse ki na deceng, terpaksa ki nappa laipigau, bisa kada barakka mungkin napabole. Akhirnya menikahlah dia. Singkat cerita. Ini salah satu contoh. Ya. Nana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran malebbina, napparentang, "Wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli." Ya, pabbottingi kalloloe, anak darae. Ya. Yako maperri-perri mopi pakkalinonna, ya, Puang Allah Ta'ala pasogiri matti iyatu. Ya. Engka ga ko tokkoe tania Puang Allah Ta'ala pasogiri? Degaga. Puang Allah Ta'ala maneng pitangngi laleng. Puang Allah Ta'ala pattujuki. Kalau seandainya, ya, kekuatan kita yang kita andalkan, ya, seharusnya buruh itu lebih kaya daripada kontraktor. Ya. Kalau pekerjaan yang kita andalkan, ya, seharusnya karyawan-karyawannya Andi Ama ini jauh lebih berduit dibandingkan dia. Beliau tudang-tudang, majjello mi, lette-lette mi bawang, mappesawa mi, alhamdulillah, mega dina na karyawanna. Ya. Jadi ini menunjukkan bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yang selalu mengarahkan kita, membimbing kita. Iyaro Nabitta di antara motivasi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makkeda, "Ya ma'syaras syabab, e sininna jombloe. Man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj." Nigi-nigi mulle, nigi-nigi tau nulleni al-ba'ah. Aga si al-ba'ah? Makkeda panrita sengngi al-ba'ah, nulleni makkareso, nulleni massappareng anakna tauwe. Dan secara khusus Al-Imam Asy-Syafi'i mengatakan al-ba'ah adalah, ya, kongkani weddingnge laisorong, ya, pabbotting masija. Yako yoloni mattahiya ni limanna ko subui. Mayoloni ro yawa ikko'na ro, pabbotting masija. Ya, ya naseng Imam Asy-Syafi'i. Aja na masola, pagaga na pamingin na jai. Ya. Aja na masola. Ya. Aja na katau. Toli kedoni ko'na, de apa no dilai sok buntut. Toli kedoni ko'na, toli mattaja-taja mopi, nalabbirang maccanringnge, ina me botting. Ya, makkomo narang, makkasolappi. Ya, nappai mi najai, magana yala, yala makanja memang. Ri wettu kanja'na tase'na nappa yala, ya, kenapa kita harus, ya, harus mengambilnya, memanennya ketika sudah rusak? Aja nanre ki panding napa melo yala, aga tu. Nah, jadi ini, agama kita memotivasi kita agar mempercepat, ya. Nasengnge ugie makkeda, kanja'na narekko gareppukenna memang nalai kadang. Ya. Ajana bonnya pi nappa melo lai kadang. Nah, nappasengenni aya, nappasengenni Puang Allah Ta'ala ri laleng aya malebbina, "Walyakhsha alladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim falyattaqullaha walyaqulu qaulan sadida." Engka aya'na Puang Allah Ta'ala ini sentilan bagi kita semua, sindiran dan makna yang tersirat di dalamnya sebenarnya cukup menjadi motivasi bagi kita untuk mempercepat. Makkeda aya'na Puang Allah Ta'ala, itau laloki, aja kamma, ya, namateni, mateki, naiyaro anakta makamopa kasi denni, makamopa lemma. Wettunna yakkaresoanna to cauna, wettunna mi passikola na to cauna makkareso. Ya. Wettunnani yakkaresoang, nacauni idi, pokkani idi, matoani idi. Aga najana nyawata ko miki lo jempu anakta, ya passikolangi nakkada kepala sikolana, wae toli terriji appu tapa. Iya. Majadi nyawata konrewaki. Anakta pale naseng kepala sekolah pota. Iya. Nasaba 40 ni labbu umurna, depa na botting. Misalkan pajang. Iya. Jadi ini tadi. Dan ayat yang kita bacakan tadi tidak bisa ditafsirkan dengan tafsiran lain, lemah iman. Tidak bisa ditafsirkan dengan lemah ilmu. Tidak bisa ditafsirkan dengan lemah pengetahuan sebelum ditafsirkan lemah ekonomi. Karena ayat sebelumnya dan setelahnya itu berbicara masalah warisan. Iya. Karena ayat sebelum dan setelahnya berbicara masalah warisan, menunjukkan bahwa kelemahan yang dimaksud di sini adalah lemah ekonomi. Wettunna kammani anak yakkaresoang, ya, natupokkana idi, to cauna idi. Aga nakanja'na, yako pura manani pallakkai, pura manani pabbene, nampa kamupi idi watang makkareso. Kanja'na kumakkoro. Yako sijokkangi, nasengi to adikta padahal anakta. Iya. Jadi ini tadi, percepat. Karena itu adalah anjuran agama. Ya. Kalau anjuran agama mempercepat, kenapa kita masih suka mengikuti langkah setan? Nah, itu setangnge nattungkami tu, ya. Nattungkami ko malampe pabbekkeng kalloloe. Malampe pabbekkeng gare kalibarakeng naugie mataro, malampe pabbekkeng terlalu panjang pikirannya. Pikir panjang kali lebar, ya. Napikiri aga sini panrengngi, idi lagi, tasagi makanya kata panregi Puang Allah Ta'ala, ya. Pada aga melo, wanengngi aga keta melo mala, ya, tamatotta lari riolo, tania PNS, nulle mo, ya, matu maneng anakna, alhamdulillah, passikola maneng anakna. Ya. Kita dikala tawakkalnya sama orang tua kita, padahal mungkin pendidikan mereka, ya, degaga naburu lainna merah putih. Ya. Tapi tawakal. Ya. Sampai-sampai burung jauh lebih bertawakal daripada kita. Jadi engka sikolata, engka skillta, engka pengalamatta. Iya. Biasa mi gengsi. De namelo jamai, jama-jamangngi ko de namaddasi patauwe jamai. Iya. De namelo jamai jama-jamangngi, yako, iya, de nako kantoro'i jama. Iya. Padahal, lau tawakkaltum haqqa tawakkul. Seandainya kita bertawakal dengan tawakal yang benar, ya, la razaqakumullahu kama yarzuqut thair. Maka Allah akan memberi kita rezekinya seperti Allah memberi rezeki kepada burung, kepada burung-burung. Ya, karena kita berbicara masalah pernikahan ini, jangan sampai disalah maknai lagi tadi itu, ya. Allah akan memberikan rezeki kepada Anda sebagaimana Allah memberikan rezeki kepada burung-burung, ya. Double supaya tidak dimaknai lain lagi. Banyak penakwil di sini. Iya. Bagaimana burung-burung itu? Yaghdu khimasan wa taruhu bitanan. Mereka keluar di pagi hari dalam keadaan lapar dan kembali di sore hari dalam keadaan kenyang. Ya, dega lise'na telli'na nassu, sisenna engka menrewe kuarengngi penno telli'na. Ita itie massu ko ele'i. Ya, degaga lise'na telli'na, sisenna massu ko rewe kuarengngi, engka lise'na telli'na. Nasaba mage massu nasalai bolana lo makkareso. Jadi ko tutung bolae, maggeng, nah, degaga taruntu. Nah, ko bolae, nah, asenna bella piorina, nawalla kesso, napamoto, ya, degaga ko makitu, ya. Burika ummati fi bukuriha. Nasaba barakkana ummakku, ya, engka ko ele, ko ele, maka ele barakkana ummakku. Jadi aja tamatinro ele. Barakkana ummakku engka itu ri kele-kele. Ri ele-kele. Ini pertama. Kemudian kedua, pappasenna agamata aja tosi, ya, na tappa semangat bawang, deni taitai iya sitinaja ipolakkai sibawa ipubene. Ya, engka pappasenna agamata. Jangan sampai kembali dari pengajian ini langsung kembali dan meminta besok sudah harus oke. Ya, tanpa harus melihat dulu pantas tidak, cocok tidak, bagus tidak. Sedangkan ukuran yang pantas dan cocok dalam agama kita sederhana sekali. Rumusnya sederhana. Ya, polanya sederhana. De'to namega. Siddi bawang pappasenna Nabitta. Ya, narekko meloki mallakkai, meloki mabbene, siddi bawang pappasenna, siddi rumusna, polana, siddi accuangenna. Yako situjungngi ero accuangengngero, iyanatu. Aga naseng Nabitta, "Fadfar bidzatid din, taribat yadak." Yako engka arane lettu, aregi makkunrai poji-poji, "Fadfar bidzatid din." Akkutanammi jolo agamana. Maga sempajanna? Yako engka arane lettu namo massempajang subuh de' to nullei, ya tuli massempajang subuh mi, tajengngi langi. Ya. Yako engka makkunrai mi lettu keno maga cantikna ko de' nassempajang, Puang Allah Ta'ala lagi de' nasiri jampa paidi. Ya. Apakah kita berharap akan terlahir anak-anak yang soleh dan soleha dari seorang istri yang tidak mengenal Rabbnya? Apakah kita akan berharap dan berdoa akan terlahir anak-anak soleha, anak-anak soleh yang mampu melantunkan ayat-ayat suci Al-Quran seperti Ustadz kita tadi, Ustadz Afdal? Sedangkan calon suami selesai dirosanya saja tidak. Iya. Akkasiagani lete. Guru dirosa de' panulle. De' panulle patemma i bacanna. Iya. Dia mau jadi imam, namakanjaki baca Quratta na alena. Iya, magani ko makkeda idi na imam makna. Iya, magani ko makkiro. Memang caji imam, tuli melo nilai imangi. Iya, ampai tadi, maka sijak lao masigi. Maka de lao masing mabbere jama nasaba, ya, de namelo mancaji makko bola. Jadi tadi, lihat agamanya dulu. Aja jolo takkutanangi-nangi ko depa takkutanangi agamanya. Iko karane lettu, de to namaria ko macawe mangaribi na yolli makkada, "Addampengeng anak, iya je tu melo curita manessani tu. Depa je mupau itu issenni upahanni." Iya, macawe ni mangaribi, makkolona jolo majjenne iya, palatolana majjenne utajengi ko masigi e matu, melo ka sedding mangkalinga kidi makkada waladdallin nappa munritta makkada amin. Ya. Ya ko alena tongenna aja nagai cerita. Ya. Jaji itu. Ya. Begitu juga seorang wanita. Ya. Aja nana disapparang aleta nasaba. Ya. Takita-kita ni tapi disapparang aleta. Kurang ustaz ya. Sapparang ustaz. Ya. Kudangi. Ya, tamatoe. Sapparang idi tu missengi. Nasaba appota tu, yang katu appota pole kutu matu makkunrai itu. Iya. Yako meki mita appota makanja, sapparang makkunrai makanja, makkuango. Aja na disapparang aleta, miasa kita-kita ni. Ya. Jadi tadi, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, ya, kebiasaan jahiliyah. Kata Rasulullah, "Tunkahul mar'atu li arba'." Nah, di sini yang pernah belajar bahasa Arab, Rasulullah memakai fi'il mudhari majhul. Tunkahul mar'atu. Ya, ipubene makkunrai. Ya, bettuangenna tania parenta iya makkada pubeneng. Seandainya perintah, maka kata Rasulullah, ya, tazawwaju. Iya. Tapi karena dia adalah hikayat, maka Rasulullah pakai fi'il mudhari majhul, tunkahu. Abiasanna mero tauwe, narekko melo i botting riolo jahiliyah, ya. Bagaimana? Lijamaliha. Ya, ko engka melo botting tappa iyaro jolo, tappai mita. Alasannya, bahasa kerennya sekarang, ya, memperbaiki keturunan. Ya. Memperbaiki keturunan. Bar iyaro anak paja-paja pada ya jana. Jadi sappai makkunrai cantik e. Ya, sappai arone magaretta e. Akhirnya itu yang jadi pokok pembahasan, bagaimana tampan jika itu. Cakep jika magaretta mukana ya, engka pole ro. Nah, itu yang jadi pokok pembahasan dulu. Lijamaliha, nasaba garettana mi sibawa cantikna. Nero garetta e tapahang madeceng tu. Ya, dena metta. Iyaro cantik e de to na metta. Iko pulaba nyakkaduani, katelluni, ya. Tama okko ruangan bersalingnge, manessani tu caddope-dope manenni. Ya, dena maca kalloloi, Pak, dena pahangi. Ya. Dena taddeni tu cantik e. Biasani majapa kita. Ya, macantik benena tena beneta nasaba cantik memang tasappa. Ya. Ya, ko titai beneta, titai lakkaitta, biasa mengurangi nafsu makan. Nasaba memang tuli cantik mi bawang nala ukuran. Ya. Selalu cantik. Akhirnya, pada niro narampe panritata dalam, ya, Nukatul Ulama, engka kisah-kisah lucunna, ya, panritata. Engka aroane rewe pole majjama, matakkoi, naruntuk mania benena okko bolae sementara ma berdandan. Aga bahasa Ujina berdandan? Mabbello. Naruntuk benena mabbello. Tappa napodammani benena makkada, "Ya anti afdalu minal qamar." Makkeda makna, macantik mupi wita daripada bulan purnama. Bulan purnama. Iya, ko engka tau de nakuasai bahasa Ugi e, jangan na kusaddeku. Tidak macara. Dia lebih cantik daripada bulan, engkau lebih cantik daripada bulan purnama, wahai istriku. Ya, istri ero benena macawa-cawa mi, tapi makkeda bammi, "Ana wa anta fil jannah." Iya ko makkitu pale, iya sibawa idi lise suruga ki. Bah. Tambah heran suaminya ini. Wah, tadi saya menyanjungnya, kok dia langsung memastikan bahwa saya dan dia adalah penghuni surga. Makkedani benena, mappebali benena, dega pale tapahang makkeda iyaro sukkuru e sibawa sabbara e lise suruga. Ya. Makkutana pe malakkainna makkada, "Magi tasengngi?" Makkada, "Iye." Ya. Sukkuruki idi runtu indo anak pada iya cantikna nasaba iya mimaro takkattai, na iya sabbaraka runtu lakkai pada idi jana. Magani kamakkiro. Jadi, pada-pada lisa suruga nasaba sidi maka, sidi sukkuru ladde, sidi sabbara ladde. Sappapi, ya, sembarang napodang. Ya. Jadi ini tadi. Pertama adalah agama dulu. Jangan sampai kecantikan dan ketampanan. Bukankah ketampanan dan kecantikan itu relatif? Ya. Ada pepatah ini. Pepatah mengatakan, ya, "Al-qirdu fi aini ummi ghazal." Ya, iyatu lancengnge, ko indo'na mitai maka matoga retta. Tapami ceba, ceba di bahasa tongnge. Iyatu ceba ko indo'na mitai, maka satu garatta nasaba indo'na mitai. Jadi ko di mitai maka ja. Ya, jadi cantik dan tampan itu adalah relatif. Ya, ya ko pada-pada mi tappata, maka tentu cantik maka garatta. Iya mitu biasa engka cantik, engka de ko de napada tappata. Ah, pun itu biasa. Ya, akhirnya kesyukuran ya berkurang. Jadi kita mi sampona matoringnge, ya itongkokangngi. Ya, sampona matoringnge itongkokangngi. Ah, kemudian kedua abiasanna mero tau naseng Nabitta, limaliha. Karena hartanya, ya, natangkai seddi aroane nasaba waramparangni, ya, napoji-poji seddi makkunrai nasaba anak tau sogi, ya, makassara'ni tapi de namarigaga irampe nasaba idi ogi makassara-kassara memang gare engka aroane de nulle makkareso limanna, ya, katauanna napakkareso. Ya, maka riaseng katauanna pakkareso, maka kuttu tapi tapamelo sogi, jadi tapa anak tau sogi memang najello. Ya. Jadi bare tapa sogi. Maka di ko macai-cai indo anak-anak kada rewa, iya, gondeng toni ta gondeng lao mero. Ya. Selalu langsung mau kaya, selalu langsung mau, ya, punya harta banyak. Betapa indahnya dan nikmatnya kalau sesuap nasi yang kita masukkan ke mulut kita itu adalah hasil daripada jerih payah kita. De napada tu anre-anrena agaga ipakangkai matoa idi sibawa anre-anre ya napakangkai tauwe. Tidak akan sama. Pemberian tidak akan sama dengan hasil keringat kita sendiri. Orang mengatakan tidak menghargai pemberian, bukan tidak menghargai pemberian, memang beda rasanya ketika barang itu kita beli dengan hasil keringat kita sendiri dibandingkan orang langsung menyuguhkan di depan kita. Beda rasanya. Iya. Jadi tadi jangan sampai kita terlena dengan harta. Iya. Kalau ada ketampanan dan kecantikan plus agama, alhamdulillah. Kalau agama bagus plus harta, alhamdulillah. Bukankah ni'mal mal biyadi rajulin salih? Ya. Narampe panritata makkeda sikessi-kessinna waramparang, ya ko meloki missengngi waramparang kaminang mabbarakkae, waramparang engkae ri limanna tau makanja'e agamana. Karena pasti akan mengarahkan dia kepada agama. Tapi ko waramparang ri limanna tau makae ja sipa'na pasti akan merusak. Betapa banyak kerusakan di negeri kita ini, khususnya di Sidrap ini, karena ulah tangan orang-orang kaya yang tidak bertanggung jawab. Memfasilitasi anak muda kita kepada keburukan. Tapi ko tau makanja, mega dina, dega pura mani pabbottingngi, tudang rioloe, jommuloe. Ya. Kenapa? Karena ada harta. Melo nengka. Karena orang soleh pasti selalu disalurkan kepada kebaikan. Kemudian yang ketiga, abiasanna mero tau naseng Nabitta adalah linasabiha. Karena nasab. Nah, ini hati-hati juga kita selalu mengagung-agungkan yang namanya nasab. Ya. Hati-hati kita selalu mengagung-agungkan namanya nasab. Ya. Engka de namelo tangkai siddi arani nasaba magai, ya. Tidak sederajat. Tidak sama, ya, golongan darahnya. Bukan golongan darah AB, O plus, ya. A, B, B plus, ndak ada. Yang bedanya di sini adalah dia merasa bahwa dia berketurunan darah biru, sedangkan sang lelaki tidak. Naseng kada de, iya puanga iya, andika iya, arunga iya, iyaro nangnge uwa'mi tau sama, orang tau sama. De tarima. Mancaji akkalero-barakenni ri sesena di Ogie, iya makkada, iya ko engka tau mappattajeng mapettang, itajeng ele, labu pisse nappangka, najanci cinampe'mi, iya cinampe'mi labu pisse nappangka. Ya. Nah, ko engka tau makkoro biasanya Ogie makkada mupattajeng laso arumma. Nah, kasar-kasar sedikit, tapi maknanya seperti seorang wanita yang menunggu calon pasangan yang sama derajatnya. Iya. Padahal kata Rasulullah, ya, bukan tidak menghargai, ya, para keturunan bangsawan, tapi Rasulullah tidak mau kalau, ya, ukuran tersebut dijadikan ukuran dalam menghargai, dalam bermuamalah, dalam memandang orang lain. Maka Nabitta, "Kullukum min Adam, wa Adamu min turab." Ya, la fadla li Arabiyyin ala a'jami, wala li ahmar ala abyad. Dalam riwayat yang lain, wala li abyad ala aswada. Ya. "Inna akramakum indallahi atqakum." Maka Nabitta, aja kama engka tau melo mita malebbi tauwe nasaba arai, melo mita malebbi tauwe nasaba arummi. Padahal maka Nabitta, sininna idi rupa tauwe Adam maneng neneta. Engkaga ko laing nenena? Ya. Kecuali kalau ada, ya, kakeknya ini, apa tadi itu katanya, monyet kakeknya. Nah, itu Darwin berarti, itu temannya sama Darwin. Semua kita yakin bahwa nenek moyang kita adalah Adam. Sedangkan Adam, iyaro Adam ipancaji pole ri tanae. Iya. Degaga silaingenna aruggi tanniagi arung. Dega silaingenna ara'gi tanniagi ara. Dega silaingenna ogigi Jawa, dega silaingenna. Iya. Yang membedakan kita adalah kedekatan kita kepada Allah. Siapa yang lebih bertakwa, itulah yang jauh lebih mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dega silaingenna maputeki maboloki. Dega silaingenna yang macella-cella gi olina, mapute-pute, dega silaingenna. Siapa yang paling bertakwa, itulah yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Ada juga yang lain abiasanna gare penasa Nabitta, ya, wali hasabiha. Karena jabatan, ya, nitero aga najama, manessa moga jamanna, pegawai moga, ya ko pegawai, pegawai negeri moga, PNS moga, atau honorernya atau apa, ini yang selalu jadi tolak ukur. Iya. Padahal Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, tidak menginginkan hal tersebut kita jadikan sebagai tolak ukur dalam meminang, ya, dalam menerima dan memilih pasangan. Ya. Jadi maka Nabitta, "Fadfar bidzatid din, taribat yadak." Ya, ko meloki salama, mapaccing limatta, ya, fadfar bidzatid din. Itai jolo agamana. Agama jolo yala pondasi, massempajang moga, nisseng moga puanna, nasiri moga puanna, najeppui moga agamana. Ya, ko de najeppui agamana, ya, Puang Allah Ta'ala lagi de nasiri jampa paidi. Ya. Puang Allah Ta'ala lagi de napakarajai jampa paidi melo napakarajai. Puang Allah Ta'ala lagi, ya, de napakalebbi jampa paidi. Ya. Jadi tadi pertama adalah agama. Taribat yadak. Istilah orang Arab, istilah hadis tadi ini, istilah Rasulullah, taribat yadak, bettuangenna dena tu namacarepa limatta. Bettuangenna narekko tania agama kita, toli macarepa tutti yadina. Bettuangenna toli macarepa, belum selesai kita dari satu masalah, dari satu masalah, kita akan diperlihatkan masalah lain dan bukan ujian, akan tetapi itu adalah siksaan paccalla. Ya. Anda akan diuji karena harta yang menjadi tolak ukur Anda. Anda akan disiksa dengan kecantikan yang menjadi tolak ukur Anda. Anda akan kecewa karena jabatan yang selalu menjadi tolak ukur Anda. Anda akan kecewa karena, Ya. Martabat yang selalu menjadi tolak ukur Anda. Taribat yadak. Jadi agamana jolo kita, ya, narekko meloki sappa pasang. Ya, de to cakkaruddu maneng to. Ya. Ya, ko engka cakkaruddu kita siselle ki lao tudakkoro, napaleng tempat tudakku tu pale cakkaruddu. Ya, aja juga cakkaruddu, Pak, pada-pada mungkin. Ya. Jadi ini yang ngantuk-ngantuk dikasih bangun dulu. Pakai cakkaruddu gitu, cakkaruddu ya. Bagaimana Pak Haji, Pak Haji Poding? Tambahi wi. Koni. Aku dia Pak Haji Poding, macakke ini merasain. De, Pak, tapi maga pa ko manontong gare biasa paccaya-caya 3 jang. Nah, ini baru 3 menit ini. Nah, ini aja. Ja lagi biasa, ya. Ja lagi, ya, kuragai, ya. Simateangi, manengka deceng na maka banra. Ya, maka lemma. Nah, ja lagi. Pakkelumi ba biasa yang kalinga de to cakkaruddu, manengka deceng ko cakkaruddu. Nah, ini kayaknya perlu diruqyah. Ada jinnya di situ. Baik. Kemudian yang ketiga, ya, pesan yang ketiga. Nasaba maka jega baja pasti nalanjutkan Ustaz Tabaji. Ya. Pesan yang ketiga, narampei Puang Allah Ta'ala ri laleng akorang malebbina makkeda, "La tansawul fadla bainakum." Aja tallupaiwi decenna padatta ripancaji. Kalau makhluk, kalau sesama manusia, kalau orang lain saja tidak boleh kita lupakan kebaikannya, nah, kita yang suami istri ini jauh lebih utama. Aja tallupai decenna lakkaitta. Aja tallupai decenna indo anakta. Ya. Jangan sampai ketika masih pengantin baru, ya, semuanya masih sayang-sayang, ya, panggilan sayang, ya, panggilan, ya, apalagi kelemah lembutan, ya, ko mettani de gata dengan sayangnya, ya. Jangan sampai hanya karena lamanya kita tempuh, ya, bahtera rumah tangga ini kemudian hilang semua kasih sayang kita. Akhirnya seorang lelaki lupa terhadap kebaikan-kebaikan istrinya. Ko nitai, ya, nita pada mani pembantu benena. Padahal de napikkiri-pikkiriki, makkeda iyampai caddope-dope kasi makkuaro, iyampai kasina taddena sesa isinna, ya, iyampai makkuaro itajana, nasaba idi motu toli pakessowenniwi. Iya, idi motu nassabari. Iya tau memang mattampui tau pengeng, nimanai. Ya. Tahun ketiga, monro darasi. Tahun keempat, ya, mappasusu si. Ya. Bagaimana ada kesempatan untuk berdandan, bagaimana ada kesempatan untuk, ya, keras-keras lagi, nalette mane lokko anakta. Na idi motu pakessowenni. Ya. Jadi najai ro. Ya, yang kada matoani je. Pasillen, padahal idi masalah. Paling makkunrai yang aku to, maka gerta biasa bini lakkaitta, maka gerta biasa lakkaitta tuna bunga engka, pengantin baru majjasa, maka pute, maka paccingi tatappana. Pokoknya maka ni bolong. Ya, ya apa nama pute ko macawai. Ya. Macawa pi nappa engka pitang pute, nappa pute, pute, nappa sabang pute sinna. Degara tapikkiri-pikkiri, ki makkada idi tu nassabari, na depa na mubba matanna sue, nassu na labu matanna sue, nappa kenrewa. Nasaba idi na nassapparang. Ya biasa mero de nengka nalejja itu pitau galung, nasaba purani mabbene, nalejjani pitau galung. Ya biasa mero, ya degaga najama nasaba pura mabbene najamanang sininna jama-jamangnge. Ini tenna mabolong, ya, tenna mau bawa itu, tenna mata bawang. Ya. Dan ini kurangi yang suka menonton, ya, tidak pernah ketemu ini. Laki-laki suka menonton film Jepang, ya, perempuan suka menonton film Korea, jadi nonton kasih runtu. Ya, jadi makkunrai napoji mita arone Korea, arone napoji mita makkunrai Jepang. Jadi ko nitani, de. Ya, siddi melo ladde, mappoji ladde, siddi melo ladde, melo mitalluang mitai. Nah, ini jadi selalu ingat kebaikannya orang. Ingerang-ngerang decenna. Ya, ya ko engka maja ita, ingerang decenna, ko de pura toni aroang nyamang-nyamang biasa ro. Wattunna malam pengantin baru, tidak ada yang buruk, semuanya nikmat, ya. Kentut pun terasa kasturi, ya. Tai kambing pun terasa coklat. Ya. Pura toni ro biasa. Kalau ada yang kentut, mari kita hirup bersama biar cepat habis. Iya. Tapi sana metta ya deh, nah, mettu, mettu, siassu. Nah, iya. Mana itu kasih sayang kita dulu? Kenapa terlalu cepat pudar? Kenapa cepat sekali kita lupakan kebaikannya? Iya. Lakkainna de'na gaga nasengengi, ya biasa, ya kanda, Bib, ya, Habib, ya, Habib, ya. Panggil Arab, Bib, ya. Beb, Bib, ya. Dulu dipanggil yang begitu. Sisenna mana toli maloli sini lo galungnge, ya, lunnya mani toli lo. Nappa ripattapi, ya. Makani bolong, ya. Kega sangko ke mana? Tapi ase'na, pada mija itu bolutta manessa ko ti ase'na lamarie. Jadi mana mi itu? Nah, ini la tansaul fadla bainakum. Narekko engka ja, ngerang-ngerang decenna makkada pura moto kasi makanja. Ya, ko de'na macantik, pura moto macantik. Dan agama kita menganjurkan untuk selalu mengingat kebaikan orang dan melupakan keburukannya. Tuli ngerangi jata idi lao ri tauwe, ngerang decenna tau lao ri idi. Ngerang decenna tau lao ri idi, ya, nariallupai jana tauwe lao ri idi. Nah, ini yang selalu kita ingat, ya. Engka siddi kallolo, nah, kan kallolo kurang botting. Engka siddi arane lao mangolo ri siddi panrita. Makkada, "We guru, engka je ro melo wakkutanang." Makkada, "Aga, Nak?" Makkada, "Iyaro biasa wettunna meloka botting, iyaro makkunrai upobenewe makkokkoe, indo anakku makkokkoe, de gaga cau cantik wita biasa ro ko lorongnge ro." Tingkat lorong, ya. Atau mungkin tidak apa-apa tingkat, ya, tingkat kabupaten, daerah, tingkat Sidrap ini. Iyaro indo anakku de gaga cau cantik. Sisenna labani sitaung dua taungnge, engka nawita pada cantik. Sisenna mettani, metta-ettai, ai, engka nawita lebbi macantik nale. Makkomona rang, ai, de nagaratta nawita indo anakku, ko situdangengngi, situdangengngi makkunrai laing. Makkadai lapong panrita, makkada sidding je tu bawang lasamu nakkuatu, Nak. Ya. Makkada aga lasakku? Makkada iyaro lasammu ko, Nak, kakita-kitako. Ya. Iyaro matae, de namelo pakkapajjangi. De namelo sampengi pakkitanna. Ya. Iyaro ko nabukka HP-na, ya, napattetteki pakkita narekko engka iklan-iklan. Ya, maka cantik, engka iklan-iklan mallojo-lojo, iyana punna poji mita. Ya. Iyaro bawang lasammu nassabari ko. Jadi makkadai lapong panrita, narekko de mulle sampengi pakkitammu kongka makkunrai mita, baja sangadie namo mupobene maneng iyatu makkunrai cantik e, ko depa mulle sampengi pakkitammu, namo asu masato matu lebih macantik daripada benemu. Ini bahayanya pandangan ini. Ya. Selalu melihat, selalu melihat. Kenapa kita tidak berselera? Karena kita selalu melihat yang cantik-cantik jauh lebih cantik daripada istri kita. Hanya kita mau bandingkan. Iyaro beneta 45 taung, arega 50 ni taung. Iya tuoni ubanna, tuli meki bandingkan sibawa ero anak SMA nappai 15 taung, 17 taung. Ya. Makanya kita akan kurang bersyukur. Coba kita selalu, ya, memalingkan pandangan kita. Kata Rasulullah, "La, ya, tutbi'un nazratan nazrah, fa inna lakal ula wal akhira lisyaitan." Ya. Aja lalo mpatetteki pakkita narekko engka agaga mita macantik. Nasaba ko tuli mupatetteki tu pakkita, setang tu napapole. Lisuki lao bola, ya, siladde sabbe, "Oh, mana, kegaki, kamu kaje sabbete, maja Dewi te kegaki," sabbe, Allah wasa ko nangi babanna bola. Nah, kenapa? Karena barusan pergi lihat-lihat terus, cewek ada yang lihat selalu, ada yang lewat selalu dilihat-lihat terus. Jadi tadi, pepatah Arab mengatakan, "Kullu fatatin bi abiha mu'jabah." Ya. Sininna anak makkunrainna tauwe riolo, ya, narekko itanaingi niga aroane kaminang magaretta, siddi manengmi pappebalinna makkada, "Degaga cau garetta i ambo'ku." Magi nengka makkoro naporo makkada, "Degaga cau garetta ambo'ku?" Nasaba iyaro makkunrai riolo, degaga aroane mita lainna ambo'na. Iya. Jadi degaga cau garetta i ambo'na. Iya. Imonri kenapa engka cau garetta ambo'na narekko pura mallakkai. Maka begitu juga kita, karena mata ini yang selalu, ya, ikuti semua akunnya orang, Facebooknya, Twitternya, Instagramnya, apanya semua. Nah, itu, ya, selalu lihat-lihat terus, mata tidak pernah dijaga, tidak pernah ghaddul basar, ya. Kata sang imam tadi, namomu ko bene maneng, makkunrai cantik engke ko lebo'na tanae, narekko depa tulle piarai, depa tulle sampangi pakkitatta, narekko mitaki makkunrai, namo matu tappu bene maneng makkunrai, tetta engka lebih macantik na iyaro, namo asu pakkadang macantik tina beneta. Kenapa? Karena ini mata tidak bisa dijaga. Maka la tansaul fadla bainakum. Kemudian pesan yang terakhir, nasaba cakkaruddu maneng ni. Ya. Aja joka jaca, aja joka cakkaruddu. Wenni Jumat ya. Oh, Kamis mopi. Aseng Jumat sih. Aja ga cakkaruddu. Yang terakhir, yasengnge, ya, abottingeng, yasengnge bahtera rumah tangga, dena yaccuritangngi. Tapaham madeceng. Terlepas dari mulut buaya, kita akan masuk ke mulut serigala. Belum selesai kita dalam satu perkara, kita akan dihadapkan lagi dengan masalah lain. Depa napura seddie masalah, ujian, cobaan, kita akan diperlihatkan lagi dengan ujian dan cobaan yang lain. Jadi kalloloe, yakko tuli decennami bawa bottingengnge tapikkiriki, engka siddi wettu matu natakecewa. Yakko iyaro makkunrai tasengngi bidadari maneng okkoe linoe, engka siddi matu wettu natakecewa. Makkuto makkunraie, yakko taseng tuttu iyaro nangnge aroane pada malaeka'e, engka siddi wettu matu takecewa. Yakko engka kekuranganna makkunraie tapaham madecengngi, makkada iyaro makkunraie tannia bidadari nasaba idi tannia tokki malaeka. Iya. Ko iyaro lakkaitta tannia mega kekuranganna, dena pada malaeka'e nasaba namu idi tannia tokki bidadari. Pada isseng ale, ya, is'al, ya, isseng aleta. Bahasa Arab mati ro, is'al, isseng ale. Maka pasti dalam perjalanan, ya, bahtera rumah tangga kita ini akan menghadapi berbagai macam bentuk ujian, cobaan, dan rintangan. Yako biasa de nengka to massasai, senneng kanana iyaro nassabari to massasai. Yako biasa de nengka to macai, biasa anak ipa nassabari to macai. Jadi tidak ada rumah tangga itu yang tidak ada, ya, tidak ada suka dan dukanya. Engka siddi sahabat, melo lokko, ya, Pangulutta Umar, millau nasihat, millau arahan. Makkada iyaro beneku ro. Iya. Megapi manenna pi narejo solang. Ya. Jadi melo illau, millau arahan okko Pangulutta Umar. Ternyata nappai okko yolona babangnge, nangkalinga namo Umar pale lainoko to ko benena. Aga nappai melo millau nasihat, lainoko to ko benena. Jadi maddai, itapai natimpa ape Umar radhiyallahu ta'ala anhu babangnge. Nitai makkada magi madde makkada. Meka je nangnge ro lao millau nasihat ko idi makkada, "We, au gokang ero beneku kasi na aja napannennakang." Ya. Ero beneku pannennakang ladde. Mele kapa ku panokko bunge namo jinna ero bunge massu to. Magi napanna nakala, ternyata wangkalinga namo pale idi, lainna nakiko-kiko beneta. Dia made bawang. Ya, kita tidak pernah sadar bahwa tidak ada yang mengalahkan singa jantan selain singa betina. Ya, itu saja ya. Jadi, ko mannanna tuttu beneta, poda bani kada tidak ada yang mampu sebenarnya itu mengalahkan singa jantan selain singa betina. Ya. De upaccau-caurang, dega tami tau rika sering pola mana, tapi ko idi manoko-noko, saya siap menjadi pendengar setia. Nasaba degaga mancaji pendengar setia selain iya. Jadi sabar bawang, ya bawang na tewa. Biarkan dia keluarkan semua unek-uneknya. Nasaba itu makkunrai janga je, ko de napassui 70.000 kosakata dari kepalanya setiap hari. Jadi 70.000 harus itu kosakata keluar dari kepalanya setiap harinya. Ya. Jadi biarkan dia daripada jangan. Iya. Jadi apa itu? Silappa idi, tellu lappani alena. Ya, nappaki memang cai, majalloni alena. Ya, nappaki memang anca pakenna di yolo, pakenna. Jadi memang begitu. Jadilah Anda pendengar setia. Dan di sini wasiatnya agama kita adalah wasta'inu bis-sabri was-salah. Narekko nakennaki paccoba, nauji-ujiki cedde Puangnge, ya, wasta'inu bis-sabri was-salah. Sabbaraki, sabbarakengngi. Yasengnge sabbara, julle makkabalae, julle mewae, julle mappebalie, ya. Tapi ilebbirengngi decengnge, ya, daripada iyaro pappebali majae, daripada iyaro ada-ada majae. Yakko majae ada-adanna, nulle je tu kapang idi lebbi majapi. Ko makassara, nulle kapang idi lebbi makassarapi. Tapi nakkelorengngi agamata, wasta'inu bis sabr. Nasaba ko sabbara'ni, deceng napapole iyatu. Tapi ko tania sabbara iyewangngi, pasti itu akan banyak masalah, ya. Pasti lebih buruk. Aja kamma makkada, muasa kamai, degaga makkunrai pojika. Ya, ku musalai bola iya essoe, iya to essoe lo wabbene. Mewa topa. Ya. Muasa gida topo, jadi melawan, ya. Akhirnya sama-sama panas, akhirnya korbanlah rumah tangga kita, korbanlah anak-anak kita. Nappa je tu cedde ujiannya, ya. Dan setelah itu kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, setelah wasta'inu bis sabri adalah wassalah. Di salat-salat kita mengadu. Aja to ko matuatta, aja to ko dua pajajiatta, aja to ko bali bolata. Lebih-lebih lagi jangan di Facebook. Ya. Jangan di Facebook ko Facebook e. Ya. Okkoi WhatsApp e. Ya. Okko Twitter e, Instagram e. Semua media-media sosial di situ tempatnya mengadu. Tidak ada selesainya itu. Ya. Tapasang ko Facebook e, hari ini lagi tidak enak, mengecewakan. Degaga selesainya itu, tidak ada solusi. Bahkan teman Anda akan menambah di situ. Upudang memang ko je. Magi mutangke biasa ya. Upudang memang ko. Makan makanjateng anu nanya tu de, tambah mi. Bilang saya tidak pernah kena kasih begitu de, tambah masalah mi. Adukan kepada Allah. Maka de Puang, ya jaru talakkai kuro. Tolia iya narampe to lisu bola melo mappoligami. Eh, Puang, lapokangngi pakkitanna, aja gaga macantik ri matanna lainna iya Puang ya. Oh, kesempajannya. Ya. Maka de Puang ero wita lakkekku iya lagi de nulle puraika toli melo mappoligami. Iya gettangeng ado cilina Puang kongka makkunrai natuju mata macantik-cantik nita na iya. Iya ripau no kesempajatta. Makkotopa makkunrai. Ye Puang, bulu lagi Puang tapatunru. Ya. Malaeka lagi Puang tapatunru, patunrukang laloka iya makkunrai pannannakangngi Puang. Ya, okko lala sempajangngi pau. Aja mo namaloppo ladda saddata nangkalinga matu. Ya. Jadi cukuplah Allah. Ya, tempat kita mengadu, tempat kita memohon. Ya. Panritata, tau riolota, ya. Pappasenna bahasa Ogi, ya, saya dapatkan beberapa waktu yang lalu. Ternyata adalah pesan Al-Quran, pesan hadis. Ya. Apala madecengi. Ya, saya hafal baik-baik juga itu. Maka de panritata riolo, ya. Narekko massalawuni wanuwae, na uni manu temmanessa tona, akkatenni massai wiseta, nasaba macawe'ni tu pole bombang raja. Ketika kita berlayar, itu kan kampung sudah mulai rabun, sudah mulai tidak kelihatan. Ya, dena ga ita bulu, dena ga kampung. Apalagi oni manu, manu gagae dena yangkalingi, makani bela. Ya, dena yangkalingi. Berarti ko mabelani, marilalanni, dena tu napada ombak e, okko bibir pantai e sibawa okko ri laleng, ya, di dalam lautan. Tidak sama nih. Ya, kok kalau di bibir pantai, ya, mungkin masih, ya, kecil. Kita masih bisa bermain selancar di situ, tapi kok di tengahna tasi e, ya, namo kapal kontainer na tongkat to. Maka begitu juga kita dalam berumah tangga. Awal-awalnya semuanya indah, semuanya nikmat, semuanya bagus. Ya, tidak ada piring daun pisang pun dipakai makan. Ya. Banyak nyamuk, alhamdulillah. Di situlah kenikmatannya kita, ya, saling menjaga. Ada yang sakit, kita saling menjaga, tapi ko megani anak, dena ga dena dapi. Patuda-tuda pacaki, patuda-tuda kanjaki, dena nadapi. Passadiang nanre siddinna kadang katu manasing tu bale. Engka tu nanre wekko. Aga senna pemanase rice cooker e tasanro ni. Bagaimana nangka je tu anakta? Ili mupi naterri lettu tangesso. Ya, idi makkibua anak patterriang lettu arueng. Ya. Ita muba matanna esse ita to labu. Ita labu matanna esse ita to muba matanna esse. Nah, peli meloki le pappada biasa tu na depa ganana. Jadi ini, pegang erat-erat. Iya, akad yang pernah kita ikrarkan. Kalau memang bahtera rumah tangga ini sudah mulai goyah, ya, sudah mulai bermasalah, sekali-sekali pakaian yang dulu kita pakai ketika di malam pertama, sekali-sekali kita pakai kembali. Ya, pakai si memang. Ya, terasa pengantin baru lagi. Kalau perlu parfum yang pernah kita pakai dulu pas pengantin baru, ya seru pakai wenni Jumat. Ya. Jadi itu yang supaya kita mengingat lagi masa-masa lalu kita, masa-masa indah kita. Ya. Dan tidak ada manusia yang sempurna. Pasti ada yang namanya suka, ada yang namanya duka. Dan mungkin itulah pesan-pesan agama yang sempat kami sampaikan. Ya, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Semua kebaikan, kesempurnaan adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala semata, Zat yang Maha Sempurna. Kekurangan, kekhilafan, kesalahan adalah datang dari diri kami, ya, baik kami sengaja atau tidak, kami minta maaf sebesar-besarnya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjaga kita semua, menjaga keluarga kita, menjadikan keluarga kita keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, menjadi keluarga-keluarga teladan, menjadi keluarga yang Allah Subhanahu wa Ta'ala masukkan ke dalam surganya. Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum. Yang disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran bahwa seorang bapak, seorang ibu apabila dia beriman dan bertakwa kepada Allah, kemudian diikuti jejaknya oleh anak-anak keturunannya, maka Allah akan satukan mereka sekeluarga di dalam surganya. Semoga keluarga kita lah masuk dalam golongan keluarga yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai penghuni surga dalam Al-Qur'annya. Semoga Allah mengampuni seluruh dosa-dosa kita semua. Semoga Allah memaafkan kesalahan-kesalahan kita semua. Semoga Allah menjadikan lisan kita ini lisan-lisan yang indah, lisan-lisan yang membawa keberkahan, lisan-lisan manis yang senantiasa menyejukkan hati orang-orang yang mendengarkan kata-kata kita. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, menjadikan pasangan-pasangan kita qurratu a'yun, penyejuk mata. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni seluruh kesalahan dan dosa-dosa kita sebelum kita beranjak dari tempat duduk kita ini. Semoga anak dan keturunan kita menjadi anak-anak yang saleh dan salihah. Secara khusus, kami doakan, ya, kedua calon mempelai, kedua saudara kami, ya, Andi Abdul Aziz dan Andi Herianto, Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjaga mereka berdua beserta dengan pasangan mereka, memberikan keberkahannya kepada mereka berdua dan pasangan mereka, dan Allah titipkan mereka harta dan rezeki yang berberkah beserta anak-anak keturunan yang soleh dan salihah. Barakallahu lakum wa baraka alaikum wa jama'a bainakum fi khair. Secara khusus, nasihat ini kami hadiahkan untuk diri kami secara pribadi. Pertama kami mengambil faedah dan pelajaran serta nasihat adalah diri kami yang sangat lemah ini, dan para tamu undangan, para ikhwah, akhwat, para hadirin dan hadirat pada umumnya. Mari kita mengambil faedah sebanyak mungkin dari ayat-ayat dan hadis-hadis yang kita sampaikan. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala merahmati kita semua. Mari kita tutup majelis kita dengan membaca doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin jamaah pengajian yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, demikianlah telah kita ikuti bersama nasihat seputar agama kita, nasihat pernikahan yang telah disampaikan oleh Ustadz kita, Ustadz Hamzah Samir, Lc., hafizahullah Ta'ala. Beliau merupakan pimpinan Pondok Pesantren Ar-Rasikun, Padumai, Tellang-Tellang, Kabupaten Sidenreng Rappang. Semoga apa yang telah disampaikan oleh beliau dapat menambah wawasan keilmuan kita dan tak kalah penting menjadi bokong atau bekal untuk perjalanan kehidupan kita, baik di dunia dan di akhirat kelak. Akhirnya, mewakili sohibul bait dan seluruh yang hadir, kepada atas waktu dan ilmu beliau yang telah disampaikan, dan mengucapkan syukran jazakallahu khairan jaza. Semoga Allah menjaga beliau dan memberkahi harta dan keluarga beliau. Kemudian, sebelum kami tutup pengajian kita pada malam hari ini, kami mewakili sohibul bait mengundang kepada jemaah sekalian untuk kembali hadir besok, yang mappenre botting saudara kita Andi Asis ke rumah atau ke rumah pengantin perempuan di Pondok Al Iman, Pondok Al Sidrap, ya. Jadi kemudian, selanjutnya kami mengundang juga secara khusus kembali kepada seluruh jamaah sekalian untuk resepsi pernikahan setelah sholat zuhur, ya, di tempat ini juga. Dan ya, tak kalah penting datang untuk memberikan doa kepada calon pengantin kita. Ya, kami mewakili sohibul bait juga mengucapkan syukran jazakumullah khairan katsira atas kehadiran Bapak Ibu sekalian pada pengajian kita pada malam hari ini, dan memohon maaf yang sebesar-besarnya sekiranya ada hal-hal yang tidak berkenan di hati Bapak Ibu. Kami cukupkan dengan sama-sama menutup pengajian kita pada malam hari ini dengan sama-sama membaca doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya disilahkan untuk